Kita sedang mencari sumber suara ya. Jadi ini Xenia 2016 ini bunyi kletuk gitu ya, kletuk gitu. Agak semut sih bunyinya, nggak begitu keras. Nah, ini tadi ditemukan untuk long tirot udah letoy. Link stabil juga letoy ya. Ini kita ganti pakai 555 yang Jepang. Jadi belum tahu juga, ini belum pasti apakah bunyinya akan hilang, karena dari basing itu bagus, sekok juga bagus, kemudian rak setir juga bagus. Semoga saja sembuh.